Amasan, ka subscriber ho le viewers ho jouse, ka ngailutna le ka janau salam kahin bol e. Tunin, thilha thusim ana ngaikhom kit tau hitin, mun chom chom a um gol le paite ho, viewers ho jousen, ikingailut nau vetsahnan, like, share ana bol cheh u hitin, subscribe bol nailou hon jong, subscribe neina bolpeh cheh diuvin kahung tauve. Tun thusim a lut pai jeng tau hite. Khosung khat a hin, genthei tah le hahsa tah a khosa hinkho khat hi ana um uvin. Hiche insunga minu mipa jong chu, nupi naolhang, upa naolhang bep ahi lhon nalaiyin, cha thum anei lhonin, achate ho jong chapang chacha bou ahi nalaiyun, alenpen jong kum 6, kum 7 ho vel bou ahi nalaiyin ahi. Ajinu chun nao avop kit in, anao vop jong chu lha tamjo anei ding kon lang ahung hitan, amani jong akingai lhon laitah ahin, ahinlah insung hahsat jeh in apau hi alou thei louva, aji acha adalhah a gamdang a sum le pai neh hol a agache angai tan. Apau jong hin aji nao vop lai le achate neocha cha dalhah jeng ding chu hahsa asa lheh jengin, ahinlah ache lou thei lou ahitah jeh a chun, mitlhi pumpum in, hahsa sa pumpum in, aji achate toh ahung kikhen kang tauvin ahi. Hitichun, nilhah ahung hi a, jan ahung hi phat in, ajinu le achate thum in a aum pet uva hin, a inkom uva thingphung a chun jan vacha khat hi atouvin, oging tah in kithong jen jun in, jan thip noi a chun achuti hamham tan ahile, achapa aneojopa hi chapang ahi jeh chun, ati ajan akicha lheh jengin, Henu, kakicha e, hiche chu ipi ham, ahin tin ahile, anun jong, Kicha hih in boi, jan vacha ham maimai ahi bouve, kichat ding ahipoi, atin. Hitichun, aneopen pau jong chu anu hin loileng a a imutsah ahin, hiche jan vacha ogin jeh chun ama jong chu akingkhang matchat jengin, phatechan nomtah in a imu thei mong mong pon ahile, anu jong hin adatmo lheh jengin, jan dang a bon hitobang vacha inkom a ham ngailouva, ipi vacha lomlom hi a tujan a hitipi a hung ham jeng ham, atin, alung adong lheh jengin ahi. Phat chomkhat jouvin hiche vacha ham chu ahung thip tan, aman jong lunglai a chun pon aphah in, alenjo teni chu a imutsah in, Imu lhon tan boi, tin aman jong alhim imun. Alhumpen, aneopen chu naosen ahi nalai jeh in aman akipom in, a imut theilou jeh in kemlang a chun lhavah noijin aga oi lele in, phat chomkhat jouva a imut lhah thei phat in, amani nucha jong insunga aga imu lhon tan ahi. Phat le nikho ahung chalchal in, apauvin adalhah uva pat lha ni lha thum ahung che tan, ama la ahung kile ta mong mong pon ahile, anu jong hi akingaito, akingaiton, alung akham lheh jengin, anaovop alha akisim le la, anei phat ahung nai tultul jeng tan. Ajipa inlanga ahung kile vah theilou phat na hin alung akham lheh jeng tan ahi. Amaho jong kivah thei dandan in akivah uvin, anu hin me ding ho, changlhah ho po asemin, bazar dunga ajoh jin, hitichun achate ni toh kangkang in kitho thei thei in akitho uvin, bol thei thei abol uvin, hitichun akihinso hamham uvin ahi. Jan khat hi a inkom uva thing chunga chun masanga bangin vacha ham kidang tah, melse tah ogin chu ahung kija kit tan ahile, achate nin jong ajah jah lhonin, akicha lhonin, anu angsung senan aga kinei jeng lhon tan ahile, anun jong achate ni chu a angsunga apomin akoiyin, hitia aum pet laitah uva hin, anu chu a-oi ahung nan, atai a-oi hon ahin heh phat na chun, nao nei ding banga ahung um phat na hin, aman jong achate ni jah a, Che lhonin lang boi, mi gakou lhonin, nanu kalel val tai, ka-oi ana val e, atin ahile, amani jong khosung langa chun aga che lhonin, jan ahi toh, kicha sasan, amani jong chu mi kou dingin agache lhon tan ahi. Hitichun aboi mama jeng uvin, anu jong a-oinat toh, apen toh, anaocha aka toh ahile, aboi lheh jengin, adei bangin la achat thei tapon. Polanga a-in pang uva thingphunga vacha chu la aha pen cheh cheh jengin, hiche vacha jong chu aha pen chanin anu jong chun alal cheh cheh danin akilangin, mi mitmu dinga vacha banga alan vangin thilha ana hin ahi. Hitichun hahsa sasan, kangkangin ama jong akithol phei in, lhunglaiya achapa kapma pengpeng chu aman jong a-anga akipom phei in, hitichun achatenin jong lemkhat akichoi lhonin, jan noiyin kicha pumpumin khosung achon lele lhonin, mi agakou lele lhonin ahile, jankhang ahitah jeh in mi jouse a-imu gam tan. Anah nah in tehsepi khat hi ahin kimu lhonin, amanin jong hiche tehsepi koma chun, Hepi, lungset tah in kanu neihung vetpeh lhon o, kanu adampoi, apengpeng jenge, alona ji jong kahe lhon poi, midang koimacha la kakitho khah jou lhon pon, lungset tah in nang beh in kanu hi ipi ti ham neihung vetpeh lhonin, tin asei lhon tan ahile, aman jong, Chen le cheu hite gaveu te, tin amaho jong akin thei lamin amaho in lama chun ahung phei tauvin ahi. In agalhun lhun uvin, tehsepin jong aga ven ahile, anu chu naonei go ahi ti ahen, ahinla aumchan ho le apen dan ho, aumdan ho jouse chu tijat jat jong aumin, abese um bangin ahetan ahile, achangin akisong tapon. Anaoteni koma chun, Che lhonin lang midang gakou be lhonin, nanu hi aha dammo val jenge, atin. Achateni jong akin thei lamin akile hei lhonin mi kou dingin ache kit lhon tan ahi. Hitichun tehsepi jong chun atheitop soh in anu chu ana boipi in, chomkhat jouvin hui nasatah in ahung nungin, anu chu la penglih ding akisa jeng tan, nao la aneidoh thei pon, ajo jo nan, akalkah a kona chun thisan nasatah in ahung longdoh in, apengin akisai in, hitichun aum le jeng tan ahile, aumna kimvel lhunglai jouse jong thisan apal lha jeng tan. Aneopen pau anaochau chu la aboh in avah lele in, anu thisan ho chu adim lha jeng tan, aka toh anu chun la kho ahe tapon, athipchat jeng tan ahile, tehsepi jong chu amit asal jap jengin, hitia ahung thipchat a, atahsa a thisan aphul le lut jeng phat na chun, akicha behseh in atijat val jeh a chun ahin jamsan tan ahi. Hitia tehsepin ahin jamsan nung ahin, vacha banga kilang polanga melse tah hamham thilha chun along chu gamlah langa chun akaimang tan ahi. Hiche tehsepi jong chu kicha tah a khosung lang lampi a hung lhai lai lai tah ahin, ave dinga mi hung ho toh chun aga kitatto tauvin, amahon jong, ipi ti tam, damdom tam, oldom tam, tin tehsepi chu adong un ahile, ama chu la akithing chelchul jengin ahamdoh vahvah thei pon. Che hih un, che hih un, kichat um e, thil dihlou um e, atin, kati aja val e, atin, alhai paipai tan ahile, khatte ho jong chun adatmo lheh jeng uvin, akin thei lam joh in, in lang chu adel uvin, aga ve uvin ahile, lhonglai veranda lang chan geiya chun thisan ana pal deh duh jengin, asung lang chu avet uva ahile, anu chu ana um tapon ahi. Aneopen pau anaochau chu lhonglai a aboh in ana vah lele in, akicheppi min a mu theilou adailo um bangin ana nui helhel in, amahon jong amu uvin, atiu jong ajan, adatmo uvin, kidang jong asah uvin, hitichun amahon jong naocha chu ahin pomdoh uvin, in chu ahin dalha tauvin ahile, lampi kah lah a chun a u teni toh chun akitoh kit uvin, a u tenin jong naocha chu akipom lhonin, ipi ti tam tia miho chu adoh lhon vangin, miho chun imacha asei pouvin, thipjal in in lam akijot tauvin ahile, amani ucha jong alung lhon adong lheh jengin, imacha sei deh talouvin, thipchan in amanin jong anaocha lhon chu akipom lhonin ache lhon tan ahi. In aga lhun lhon phat in, amani mitmu din imacha ase ahilouleh thisan amelse imacha ana umpon. Masanga bangbangin a in u chu athen ngaingai in athengin, anu vang ana um tapon. Amanin jong, "Henu hoiya che hiya, ipi ti hiya?" tin adatmo honin alung hon adongin ahinla, koimachan anu umdan achanchin ho imacha aseipeh lou jeh un, kichat tijatna jong imacha anei deh hon pon. Hoilai ham khat a gapotdoh danin angaito honin, aneopen anaochau toh chun akisin uvin amaho thum chu insunga chun thipbeh chan aum tauvin ahile, phat chomkhat jouva hin polang chu ahung vahsat in, amanin jong agave honin ahile, imacha la aum kit pon. Achamcham in hitichun kolphe bangin polang chu ahung vah japjap jin ahile, adatmo lheh jeng honin, anaopa jong chu, "He o, henu hoiya che hitam?" tin akap akap in ahile, a unu chun alhemin, lhunglai a chun amaho thum jong akijam tauvin ahi. Jan sot lam, khovah ding kon lang ahitah jeh a chun a imut u asoh val jeng tan, amaho jong lhunglai a chun a uchauvin a imu lha tauvin, anu hi anao nei ding kona chu gamlangin ana bol jeh a chu ana thoh lal a, nao jong neidoh man louva ana thi paipai chu ahitan, ahinla achate angaito val jeh in alha hi achol thei pon. Amaho ucha abon uva a imut lhah soh nung u hin, anu lha chun ahung vil tauvin, adam lai ni bangbangin melse a kilang louvin angaingai in, ama jong damsel melpu in achate henga chun ahungin, achate chu aven ahile, ana imu nom thei lheh jeng uvin, aman jong aneopen pa chu akipomin, achate ni chu pon aga silpeh in ahile, alenpen numeinu chu ahung kingkhang tan. Kho ahin he in ahung kihei in ahile, anu chu ahin mu tan. Achanun jong anu athi tah thu ahet phah lou jeh in, kichat mel in jong ave pon, angaito pon. Anu amu mu a chun akipah lheh jengin, "Henu, nahung hitam? Hoiya naga che ham, hiti chanpi chu? Lungdong tah in neilhauvin, ken jong kahol hol in hoiya nache ahi la kahepon. Mi kadoh le la, koimachan nachanchin eiseipeh poi. Ale henu, nadam louva napenpen ham kati le, ipi ba nati hitam?" atin ahile, aman jong, "Imacha boi cho chu seisei tahih in, kadam tai, imacha kaboi tapoi, kana tapoi. Lungmong in imu in, nalel ding ahi," atin anun jong achanu chu alhem lungmong in, pon ho chu phatechan asilpeh kit in, amani ucha chu nomtah in a imutsah in, aman kemlanga chun amauvin kangkangin acha aneopen chu akipomin, a-oi lele jengin ahi. Jingkho ahung vah phat in, a unu chun anu chu ahol lele in, ahinla amu jou tapon. Anao jong chun, "Henu hoiya um ham?" tin a unu chu adong adongin, a un jong, "Janlhah a henu hung chu namu lou ham?" atin, ahinla jingkah a mu ding um talou jeh chun, aman jong seiding ahe tapon. Hitichun amaho ucha thum chu panpi ding neilouvin, amaho chamchamin kisin thei dandan in akisin uvin, alenpen nu hin anao u aneopen chu akipoh lele in, miho koma, "Kanu namu uvem?" tin amu jouse koma chun anu chu aholin adong jin ahile, khosung miho chun, "Nanu athisa ibola nahol hol ham? Nanu thi hita chu angol a nahi ham? Dongdong hih in, hol hol tahih in, seisei tahih in," tin abangbangin hitichun ahin donbut jiuvin, ahin seipeh jiuvin ahile, ama jong akap jeng jin, chapang ahi jin, thu tamtah la asei thei pon, akhol thei pon. Anu amu ji dan ho le akhosah khom ji dan ho le khosung mihon ahin donbut ji dan ho chu angaito ji tengle adatmo lheh jeng jin, lhasetah in inlama ahung kile ji tan ahi. Anu hin abang le jan le ahung vil jiuvin, jan le ahung umpi jiuvin, ahung gepi jiun, abang le sun jongle phatechan, adam lai ni bangtah in phatechan aumkhom jiuvin, abang kom le hoilang asuh a hoilang che ham ti hetlouvin amang kit jin ahile, achatenin jong adatmo pan lhon tan ahi. Anu hi thilha hita jongleh, achateni hin athi thu le athi pet athilong imacha ana mu lhon lou, chuteng le khosung mihon jong atila imacha ana seipeh lou jeh un, amanin thilha in jong agel lhon pon. Mihon, nanu hi athisa ahitai, thilha ahi tia asei ji teng leu, amanin ana puna lheh jing ji lhonin, ana lunghang ji lhonin, ana kap leu jing ji lhonin ahi. Anun jong thilha hita jongleh, ase abol pon. Achate angailut val jeh le akhoto val jeh a, achate khankho ding gel a aman jong a insung ahung kivil ji ahin, ahinla khosung mite ho din imacha ase abol pon, koimacha asuboi pon ahi. Nikhat hi anu hi aum kit talou phat in, insunga anchang bu neh ding imacha aum kit tapon. Agilu ahung kel phat in, aman jong anaote ni avet le alung ase mama jengin, ama jong agil akel tan. Neh ding imacha anei lou jeh un, aman jong anche lou hing ho chu ala khom khom in bazar dunga chun aga joh lele tan ahile, koimachan ana deipeh pouvin, ana chohpeh nom pouvin, mi khat le ni chun ngailut jal in kithopi nan ana chohpeh un ahile, ama jong akipah lheh jengin, hiche meman lhomcha asum mu a chun neh thei ahin chon, anaote toh ane khom uvin, akihom dildil uvin, hitichun genthei tah in akhosa uvin ahi. Nikhat hi anun aumpi pet uvin, khosunga athempu pau chun in chotna ahin nei in, maicham thilto ho chu ahin dong khom lele in ahile, amahon jong anei khamkham u, insunga anchang themkhat le anche themkhat chu pam langa chun achate ni chu ahung potdoh lhonin, hiche thempupa chu ahin pe lhonin ahile, thempupan jong phatthei aboh in, aboh jouvin adalhan ahile, a in u aga khelkhel in, athilto u chu lungtol ngen akisoh tan ahile, thempupa jong chun adatmo lheh jengin, phat ahung chechen ahile, khosung mi ho hin ahin mu nom tapouvin, achate ho jong chu koimachan amu nom tapouvin, khosunga nat le sat boina aum jongle, amaho bou chu angoh uvin, anu chu thilhanu, kaosenu tin amin vo uvin, koimachan amu nom tapouvin ahi. Hiche anu athi pet le aboi pet hi tehsepi bou chun ana mu ahin, ama a kona chu khosunga hi thu hung kithang son ahin, khosung mihon ana mu hih jongleu, hiche tehsepi a kona chu thu ahin het u ahin, thil umdan ho toh chun akhol khol uva ahile, amaho jong hin ijakai nat le hiphalou, thina manna um ho jouse chu amanu bou chu ahin ngoh pan uva, ahin thetbol pan u ahitai. Amaho in chu khopam langtah, munthip lang diutah aga hi jeh in, nungah gollhang khenkhat in kimutona le chance lahnan jong amaho in kom lang mun ho chu aga che ji uvin, jan khat jong hi nungah khat le gollhang khat chu amaho in kom langa chun ahung kimuto lhonin, ahung kihou lhonin ahile, hitia amanin jong nomtah a aumkhom pet lhon laitah ahin, insunga kona anu chun polanga von kibang ho chu ama hung potdoh khelkhel louvin, akhut chu saotah in ahin dosah in, von ho chu ahin kilah lut in ahile, pam langa kona numeinu chun ahin mudoh phat in, hapen in apengin ajam tan ahile, adongmapa jong chun adongmanu umchan chu adatmo lheh jengin, ipi bep seu hitam tia ama jong aga kihei le, hiche anu khut saotah polanga hung doh chu amu tan ahile, ati aja val jengin ama jong hajamin ahung jam kit tan ahi. Hitia amit tah a khenkhat in ahin mumu phat uvin, thu kisei ho, thuguh ho jouse jong chu akisel a um thei tapon. Hiche hi thilhate insung mongmong ahi. Khosunga kipatna nodoh a, tha chimit ham ahilouleh suhmang ham hi aphai tin, khosung mi ho hi ahung kihou pan tauvin, athi pet le aboi pet a ana munu tehsepi jong chu gamin ahin bolin, thilhan ahin suhboi bangin, amit ho asalin, ati ho akithingin, hitichun aumin ahile, phat chomkhat jouvin athi paipai tan ahi. Hiche phat a chun amahon jong, amanu bol chu hiteitei inte tin ahin ngoh kit tauvin, ajing a chun thempupa lamkainan pasal ijat ham chu agache uvin, pam langa kipat a chun, nang hi athisa nahitai, thilha kaose nahi bouve. Hiche lai mun a hin um um tahih in, tunia kipat a hi na um thei talou ding ahi tin, phui ho asap khum uvin, ipi ipi ham alo uvin ahile, atouna mun a chun athoh lal lheh jengin, insunga atou mun a chun apeng jah jah jengin, akap in, hitichun achate ni chun ipi asei hon vangin, amaho chun imacha pohsahna anei pouvin, abol ngeingei chu abol uvin ahile, anu chu atahsa ho chu neocha cha in ahung koh in, ahung kago bangin aumin ahile, ama jong chu apeng jah jah jengin, ajo jo nan pasal khat amaho insung khoto tah mi khat hi ahungin, amaho chu ahung kinahpi in, ahung nodoh tan ahile, hiche a chun anu jong chu aphasel kit tan ahi. Hitichun phat ahung che chen ahile, khopam a vahle hon anu long chu ahin mudoh tauvin, anam chu ase lheh jengin, along jong chu ana ui dehduh jengin, ana mon dehduh jeng tan ahi. Hiche nupinu jong hin achate alungset behseh jeh le akhoto behseh jeh a chu athisa hita jongle, hitia hi achate ahung vil ji a, ahung umpi ji ahin, ichan geiya achate koma amaho hetlou dinga akisel a, atah bang banga aum got jeng vangin, atahsa tahtah athilong chu ahung monlhah a, ahung ui a, khosung mihon ahin mudoh phat uvin, ama dingin kisel dan aum thei tapon. Amel ho chu thilha mel, mel dang ahin putna, ahung chul ding chu agelin ahile, akingaise lheh jengin, achate le a insung chu alhalel lheh jengin, hakap in akap akap tan ahi. Ijatna khosung mihon ana sei jeng vang uvin, achanu hin atahsan thei mong mong pon. Ama jong nikhat chu anu lhan amuna lang uva chun agache in, aman jong ui henlang, namse henlang, thohhah lheh jongle, ahetchet nom jeh a chun amuh ho chu akisip in, anailut in phatechan agaven ahile, akhutbu chu ahin mu phat in, anu mong ahi ti chu ahin hedoh tan. Ama jong tija tah le kicha pumpum le lhase pumpum a chun akatoh thon in langa chun ahung lejam tan ahi. Hiche nia kipat a chun aman jong anu chu thilha ahi ahin hedoh tan. Ama tahtah ahi talou thu chu ahin tahsan tan. Ati ho jouse chu adang dehduh tan. Amit gei ho le ane ho, akam ho ijakai chu thilha mel ahin pu tan. A-ang langkhat in, abah langkhat in, anaosen, ana vop lai athipi naosen chu ahin kipom in, ahung kit tan ahile, achanun kotphung in ana nung ngat in, ahung chu ahen, a-ang langkhat in, abah langkhat in, ana vop lai athipi naosen chu ahin kipom in, ahung kit tan ahile, achanun kotphung in ana nung ngat in, ahung chu ahen, kap pumpum in ading den in, nanu kahi lou hitam, ibola neilutsah nom lou hitam tin, ama jong ahoulim in ahile, achanun jong, kangai e henu, kalungset e, ahinla, nang athisa nahitan, keiho toh hingkhom thei nahi tapoi. Lungset tah in, lhase hih in lang nei ngaito tahih uvin, keiho jong phateten hung kisin thei nauvinge, lungmong mo lhamong mo hih in, lungmong sel in che mai jeng tan, nei dalha mang tauvin, avel in hung kithah kit tahih in tin, achanun jong anu chu akihoulimpi in ahile, anu jong chu akap jah jah jeng in ahi. Ngai lheh hen lang, hahsa sa lheh jeng jongle, anu chu amel jong thilha mel ahin put a, aman jong athi mong ahitai ti ahetchet phat in, aman jong kot chu akha khum tan ahi. Anu jong polanga chun hakap in akap in, ajo jo nan, akile tan, gamlah lang chu ajon tan ahi. Jingkho ahung vah phat in, achanu alenpen nu le anaopa chu agache lhon in, athina mun along mun chu phatechan song ho le lhan, ima ho lei ho agavuh lhon in, alhan phatechan ahin sempeh lhon in, ahin dalha lhon tan ahi. Hiche nia kipat a chun, nidang lai bangin, in chu agavilvil ngai tapon, ahinla, achate sugenthei le achate suboi aum ahile, ama hin phu ahin lapeh tan ahi. Khosunga ana damlou, athi amang aum ahi jongle, ama bol in angaito uvin, boina jouse chu ama a kon dan in agel uvin, achate ho jeng jong ahotbol lheh jeng tauvin ahi. Khosung mihon jong anu lhagao suhbeina ding chu nasatah in angaito uvin, achapa hi khosunga aloi ho toh akichep nop lai pet ahin, khosung mihon jong ama chu aman uvin, thempu doithem ho khut a apelut tauvin ahi. Amahon jong achapa chu phoi asam uvin, avel a chun pal bangin agenkol uvin, alailung a chun achapa chu aheng uvin, ama chu la akap jahjah jengin, "Neilhau vo, neilhau vo," tin apeng loiloi jengin, ahinla, amaho chun anahsah pouvin, anu lhagao chu hung teitei ding, acha alungset jeh a chu ahung vil teitei ding tia chu amahon atahsan uva, agel uva, ahung phat teng ahile, amahon phoi asap khum uva, alhagao chu asuhbei ding dan uva hi agel uva, hitia chu ana bol u ahitai. Achanu hin anaopa chu in a hung kiloi talou hel jeng phat in, lungdong tah le lungkham tah in ahin hol lele tan. Gal a kona anaopa pen gin chu ahin jah phat in aman jong ahin dellut in ahile, anao chu hiti chun ganhing gancha kiheng bangin ana heng uvin ana sugenthei lheh jeng un ahile, a unun jong amumu in adellut pai in, alungset lheh jengin, miho chu la ama chapang cha ahi jeh in, numei ahi toh, imacha alo thei deh pon. Amani jong akikoito lhon in, aman jong lahdoh ding atile, khosung miho chun a unu kisan jong chu asam in aman un, ahin kaidoh gu tauvin ahile, anu lhagao chu ahung kipan tan ahi. Anu lha chu ahung phat in, hui nasatah in ahung nungin ahile, amaho jong atiu aja thei lheh jengin, ipi phoi asap uva, i alo got vang uvin, imacha phatchomna anei pon. Amaho jong hui in alhoh mang dehdeh jeng uvin, kol ho aphe japjap in, ama jong chu chunglama kikang pumin ahung lentho jeng tan ahile, amumu uvin atiu aja lheh jengin, alunghan uva, athangtom uva, ilo ding ati vang uvin, akicha kit uvin, imacha alona jeh ahepouvin, ama in jong abangbang chu alol in ameh in, amaho le amaho alol le alol akimeh tosah in, hiti chun abangbang chu athat in abangbang ho chu ajam mang gam tauvin ahi. Achaten in vang kichatna imacha anei lhon pon, ajeh chu anu ahi chu amanin jong kichen tah a ahet lhon jeh in thilha hijongle akicha lhon pon ahi. Hiti chun anun amani chu ahung huhdoh phat in, in langa akile lhon tan ahi. Jingkho ahung vah phat in, anaopa komin aman jong, "Boi, nangin naocha naven lang, kei henu lhan a kagache ding," tin anaote ni chu adalhan, anu lhan langa chun agache kit tan ahi. Anu lhan agalhun phat in aman jong anu koma chun asei tan, "Henu, akal akal lungset tah in hung kilang tahih in, neihuhdoh lhon jeh in jong kakipah e, ahinla khosung mihon nachate hi melma banga einei jing uva, eitha jing thei u ahi jeh in, abanbana nangin hitia hi nahung kilah peh jing a ahile, keiho jong kagenthei ding u ahin, hijeh chun lungmong mo hih in, kapa jong hung vah tante, akal akal hung kilang tahih in lang, lungmong tah in kicholdo jing tan," tin anu chu lhahna agasem kit in, hiti chun in langa ahung kile in ahile, lampi a chun pasal khat hin ana chang lhih in, lampi laitah a chun ahung dingdoh in, alamjot lai chu ana ning in, "Nang hi thilhanu cha nahi chu na, Nanu thilha Kaosinun kanu eithahpeh hi nahet em, atin. A eng engin abol gon, aman jong hiche chapangcha chu suhset dingin ahin bon tan ahile, anu lha chu ahung kit tan. Hui ahung nung pan kit tan ahile, achanu chun ahethem ngalin, khatpan jong thildang ve talouva, nidang satah le tija tah a hui hung nunga buhse, thingna louna kivei jeng le thing kiling lah lah le tol kithing jeng chu tija tah a um lai ahin, achanu jong chun kanu lha hung kit ahitai ti chu akihethem ngalin, hiche mi phalou pa a kona chun ajamdoh in, gal a konin agal vet tan ahile, anu chu khatpa mu dinga chun melse tah in ahung kilah tan. Alol tansa, alu ahin kichoi in, a anga naocha akipom in ahung leng tan ahile, hiche migilou pa chu akicha lheh jengin, ti kithing pumpum in ngaidam akithum in, lungset tah in imacha neilo hih in, nachate hi avelin sugenthei tapong kati, lungset tah in nei ngaidam in tin, aka le akithin pum a chun atao tho jeng tan. Ahinla, anu chun achate sugenthei a, achate a engbol u chu avet jou lou jeh in, amapa chu athat tan ahi. Achanun jong amusoh kei in ahinla, akihoupipi nom talou jeh in, in langa jangjel in adalha paipai tan ahi. Achanu hin ichan geiya anu chu akham a, koimacha koma kilang kit talou ding le koimacha sukicha louva, koimacha that talou dinga atao atao jeng vangin, anu lha chun achate ho chu khosung mihon asugenthei uva, anoise bol uva ahot bol u amu ji ding le athoh jou ji lou jeh a, ama hin lethuhna, achate ni huhna jal a chu ana bol ji ahin, ama jong koimacha asuboi nom deh pon. Alam louvin koimacha agalhem kicha pon, koimacha asuboi pon ahi. Khosung mihon jong achate ho chu akhoto bol uva, angailut bol uva, alungset tokah se uva, ama jong alhachol theilou dingin aumin, khosung miho chu la khenkhat aho tahtah le amaho insung munom lou himhim mi ana um uvin, achate chu a-engbol uva, ahotbol teng uleh, jan ham khat achanga aum pet u ham khat le hin, anu lha chun melse tahtah in akimusah jin, atha lou jongle kicha tah in alha jin, abang le jan le achate a-imut nop pet uleh, asuboi imacha aum lou nan tin, anu lha chun in vel a chun ana ngah jin, kah lah a miphalou, migucha hon a-in u chu aga nailut ji teng uleh, anu lha chun ana kimusah jin, melse tahtah in ana um jin, alol kitan, alu umlou ti ho pouvin ana kimusah jin, abang le alu chu akichoi jin, amaho kichat chat thei dinga chun ana vah lele jin, amahon aga mudoh ji teng leu ahin nuisat ji uvin ahile, achate ho muda tena migucha michom ho jengin jong ana nai ngam tapouvin, ana kicha thei lheh jeng un ahi. Hitichun koimachan ana nel tapouvin, achate ho jong chu koiman asuboi ngam tapouvin, asuhboi popo uleh, a-in mai u hihen lang, achanga aum pet u hijongle, melse tahtah a, kichat um tahtah a, amasang sang uva ga kilanga, genthei tah le tija tah a mi alha peh ji tah jeh in, koimachan achate ho chu akhoilo ngam pouvin, hitichun khosung mihon jong alelang tah in achate ho chu acham louvin ahin ngailut bol tauvin, anu lha akichat jeh un, abolse ngam pouvin, ahouse ngam tapouvin, neh thei don thei aum le apeuvin, koimachan ahouse ngam tapouvin ahi. Hitia khosung mihon jong achate chu ahin lungset bol phat uvin, anu lha jong masanga bangin alang tapon, akichol tan, koiman jong alha amu kha tapouvin ahi. Phat le ni ahung chalchal in, khosunga anu lha lan ahung thip a kipat hapta khat jouvin, apa jong anatohna muna konin in lam jonin ahung kile tan ahile, Akhosung u ahin phah masangin, achanchin u athu chu ahin japa tan. Ama jong kingaise tah le, thase tah le lhase tah in inlam chu ahin jonin, in ahung lhun phat in, achate toh akimuto tauvin. Achaten jong ahin mumu un, ahin dellut tho uvin, mitlhi pumin akikoito uvin, akap soh jeng un ahi. Phat chomkhat jouvin, abonchauvin anu lhan langa chun agache uvin. Apan jong anu lhan a chun athemmona thu ho le ahung vaigei dan ho, ahahsat genthei athohna a akithopi manlou dan ho le a-it dan ho aseijin, ngaidam ho jong akithumin, tun kei jong kahung lhung tan, nangin damin nei nalamto tahih jongle chun, nadalhah nalai gilga nachate ho jouse hi keiman phatechan lungmong sel le kipah tah in hin vekol nange, nomin lungmongin kicholdo tan, atin. Aji chu availhah in, alhan a chun pahcha ho le hi ho lhahna thilpeh ahin nei uvin ahin dalha tauvin ahi. Hiche nikho a kon chun anu lha jong chu lhamong tah in akichol thei tan, koimachan a invel a inpang dung uva jong alha amu ngai tapouvin, a inkote kom hihen lang, khosung miho kom hijongle avelin akilah ngai tapon ahi. Hichan a chun thusim akichai tai. Angai jouse henga kipa thu kahin seije. Thusim thah a ikilamto kit kahseuvin, nabonchauvin ana damsel tauvin.